Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Te uṇhassa vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Paravajje catuṇḍe anussanimmake yakkhe nāge bhujage akālamaraṇena ca sabbe maraṇā muttaṃ ṭhapetvā akālamaraṇaṃ tassānubhāvena hotu devo ca sakkaccaṭṭhāna buddhasīlaṃ samādhiyānaṃ dhammaṃ sucaritaṃ care tassānubhāvena hotu devo ca sakkaccaṭṭhāna likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā āyupavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā rogā vūpasamentu te. Tato buddharatanaṃ anussaratvā atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇaṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā saccī katvā pavedeti. So dhammaṃ deseti ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāseti. Sādhu kho pana tathārūpānaṃ arahantaṃ dasanaṃ hotīti. Etena saccavajjena hotu te sotthimāṅgalaṃ. Tato dhammaratanaṃ anussaratvā atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Etena saccavajjena hotu te sotthimāṅgalaṃ. Tato saṅgharatanaṃ anussaratvā atthāya hitāya sukhāya devamanussānaṃ supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, passaddhi. Etena saccavajjena hotu te sabbamaṅgalaṃ. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ loṇikaṃ kaṭṭhakaṃ gārikaṃ kaṭukaṃ ambilaṃ rasaṃ sevanañceva sabbabhayātaṃ vinassantu. Ekadvititīnaṃ catupañcachasattatuṇaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvadānaṃ karontu te jīvadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ jīvadānānubhāvena hontu te. Voca sukhassa te jīvadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīradukkhaṃ neseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyikaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvadānena tumhākaṃ kaṃ bhavissatīti. Dīghāyukā hontu sukhitā hontu sabbadā jīvadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dīghāyukā hontu sukhitā hontu sabbadā jīvadānaṃ mahapphalaṃ. Yo saddadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu ñāṇadaṃ varaṃ datvā jīvadānaṃ mahapphalaṃ. Yo evaṃ mahati yo esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññataṃ. Tena buddhānubhāvena tena dhammānubhāvena tena saṅghānubhāvena sabbupaddavā vinassantu. Tena dānānubhāvena tena sīlānubhāvena tena bhāvanānubhāvena tena saccānubhāvena sabbupaddavā vinassantu. Jīvadānānubhāvena dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hontu te sabbamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hontu te sabbamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hontu te sabbamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā jīvadānānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā jīvadānānubhāvena tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā jīvadānānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Jīvadānapaṭṭhānateto.